seacht gearc a gcuin agus is maith liom a bheith ag bailiúin le bheacha uatha agus tuairim bia agus iscadóibh gach lá. Ach can rud is fearr liom ná beacaíocht. An fág gur bhrealam beacaíocht mar is fearr na beacha agus an nádúr agus is mailm a bheith cruthaitheacha. D'fháil mé an beacaíocht uamhámaí agus mo dheadaí agus cabhaíonn siad liom anamh go ceart. Sulla tain tú go dtí an bachlinn is gairid do chulamhacha agus do bútasaí agus do lámhnaí a chuirt agus is gairid do uirlisí a thóga leat freisin. Tá sé tábhachtach do chulamhacha a dúna go ceart nó rochaí na beacha is trocha do chulamhacha agus tuairg sí ceallaigh duit. Bhíonn mé gnóthach leos sa saoire ach ní bhíonn mé gnóthach leos sa géire mar bíonn siad ina chula agus tá sé uair dóibh chun dul amach ag obair. Úsáideann tú an gléas deacaigh ag doras an cúsnóg chun na bheacha a thuaimhnú. Nuair oslíonn tú an cúrchlóg feicigh tú a lán beacha ag obair ann. Seo an phráma agus sin le ceallaigh beag le mill agus tá na beacha ag Cruthaím ann agus ag óil an mill. Tar éis a bheith ag obair sa bhaclinn tá sé nám an bhile bhaint. Is brealam an bhile chéile isteach san na prócaí. Úsáideann muid an mill go leor bailí mar bruntanis, inar foscalón, inar smoothies ag bíonn de coinneáil leis agus leite. Bhuacht liom leanúntaráig ag beacaíocht nar bheith mé mór mar is brealam an áidir agus is mailm bheith chuirsialt agus beidir go mbeidh mo siopa mála haoine agam. Seo an bhile fad ag mé níos luatha agus inis an píos is fearr. Go bhfuil mágad tá tapa.